Hayi ndakaba usemudini namhlanje. Vale. Intoni kwenza ngantoni? Ibhede kanti kube khona namhlanje makazi. So bengifuna umenzela into especially since bengibehlaka stress. Nice. So ukucimba simsekwethe restaurant. Yazi makazi bengifuna ukwenza into ehlukileyo kule game. Kuba ngimphekele nje apha endlini. Yeah. Good idea. Masiqalise sisi. Oh, makazi yazi bendizocela mhlawumbe uba ungasibaleka indlu nje namhlanje. Kodwa Hayi ngabakazi besingathanda uba ibe ndimi ngiqhubeka qha apha endlini. hayi mntanami ungabisatsho. Ndizawuthatha abantwana ndibase kwi-cousins zabo. Mamsho bakhumbulene wethu.